Amring MSC constituency ke parlo rong pangbong along sang keron hut alamki phutak roshmi terang piaphan Agustin Hanse dia chohang nang ji pusi hada karong asar pimaratum ke hang padupon sang along anta BJP kachari ajha ka songjatum party alam ke pathe pona bangke ningduk meme khe kaching hon la pen kaching room nang ja pora hutsi ajha BJP a songjatum party alam pen ke plak pruasai kachuma tha pon taba bangke karbia khayang bong kapacet haga saisi ke claim pona sonlo athe non head jong mate kedam tang phai kuni ni final keparni amring constituency ke parlo rong pang bongalong pradhan mantri garib kalyan ana yojana scheme sang kerona hut inut ke boy de dabang phi rasmi terang piaphan parliament pen sang pi pon pedelo la solam ki kangdang pen jok pini APHLC bo that langsu LSC kongchun bang Dhonespur rongphar amring constituency maipu Rajesh Phangchu lapen Arya Sangho Tumchelangsi lamki ke do dimalong kahumri da mahut bang solam ki ke pho bang phia bang ahok pepen kachesong hai dera kuthak APHLC atum kachuru pajilpo lapusona por hut kahumri dam APHLC songja tum kaningcha tengke labang so sang ke ron lake party chipu pe pin pensi sangron ponangji athela bang so sang lake kumatne inudvet jongjunga khiadat kali kedam tang ASDC Congress asong kacharia hutke lapuson ke plek pon avi bonta non BJP government kacharia hut Karbianglong Autonomous Council along kacharab dun lok abang phumate minority board chairman Agustin Hanse alang lila puson asai kachuma tha bangke chokchi lase alang li iruyang pon kisung ke pho bang phiaphan lapen rara thengno dia chohang nangji kali pulote arona tengpen kapang sai jiaphan lamphoi dami idam nang kokpo anparta lapuson kachuma tha bang phaphan ke arpu ben pasumsi anut kaprek kamatha ke mesena bang phaphan si arpu te konang popusi kachuniri padupon niltum dak nang humri sin niltum dak chingki chingwai lo apen la so ka chingki chingwai bang la puhen lo alangli Agustin Hanse alangli bang inut so arlo phan lapen ke boy da phan ke lang rem mate ki putot ki pusit kang ton kang thirat thengno la sonsi nang do lo la si la so long bang ke niltum lada kaching wai pona bangke la puhen lo alangli phan isi apor pi po niltum apor pi lo alangli phan rosmi terang pi lapen kadok ka ve kar biara da phan rada thengno dia pa cho hangji phan si alangli phan niltum pachini lo lapen alangli jongsi niltum apor ki pg lake 1 week apor alangli phan pilo apor pilo la so 1 week apor ateng pen alangli jongsi kadok ka ve kar biara phan dia cho hang he pultang ten nilitum arona tengpen ke pang sai ji phansil tum lam hoi pinan kok po ilitum sorlo tum ta rosmi terang pialong si chesong pang tangon po pusi chisik don lo lapen Agustin Hanse ake hai hanta lapu rosmi terang pia phan sang pipidet po joine dia cho hang po pusi nilitum sorlo hin penta chuningri lo ke dak rong pangbong parti alam pen ke sang piri pu bang ave pinlang SDC hutave Congress hutave lon BJP ahut BJP non nangkacaria hut si Agustin Hanse si ni phana sonange pu an nitum rong arlo kiduk kelak aso phanta alang li ke ther ke hapen non nang ke bar be tum du ulang athima la hem nang pipe deji kupine asang nang pipe deji pu nang ke bar kipu laso penmat ka phiri tum do ula si nona bangke iltum rong aso tum sitame jok atum sitame hiri relo pinipen ke pura chiklang dak na jirikin deng pen something in Karbianglong live